Masana abwino ali lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break. Poyamba nayi mitu yake. Boma layamikira ntchito zotamandika zomwe mipingo ikugwira zolimbikitsa chitukuko m'dziko muno. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre layimitsaka kumva mlandu wa kuphedwa kwa mayi Victoria Bobe mpaka mwezi wa mawa. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers inyamuka lero kupita m'dziko la Morocco ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa AFCON. Mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo mtumwi Timothy Kofiwa wati mipingo imathandiza kulimbikitsa makhalidwe abwino komanso chitukuko cha dziko mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Akofiwa anena izi m'boma la Chitipa pamwambo otsegulira kachitso watsopano wa mpingo wa Ebenezer Evangelistic Assemblies of God Mission. Rudoviko Nyirenda walemba ripotiri. Oyankhula pamwambowu mtumwi Kofiwa anati kachisi watsopanoyu akhala malo ousa anthu omwe ali ndi mavuto komanso gwero la chiyembekezo komwe anthu adzalandire chitsogozo cha uzimu, chitonthozo ndi mphamvu. Iwo anatinso mipingo imathandiza boma pa ntchito za chitukuko kulimbikitsa mtendere komanso makhalidwe abwino, ndipo ntchito ngati imeneyi ithandiza kukwanitsa masomphenya chitukuko cha dziko lino a Malawi 2063. A president Professor Peter Mutharika amakhala wokonda kwambiri chilichonse chooneka kuti ndi chitukuko chimene chikuchitika, kaya kuchita ndi mpingo, kaya kuchita ndi business, kaya kuchita ndi otani. Zimene ja president zimakondweretsa kwambiri. Nchifukwa chake poonetsa commitment imeneyo anandiuza kuti anandituma kuti ndibwere ndisakhale nawo Archbishop Mtambo ndi mpingo wa Ebenezer kuti tikhalire limodzi. Chifukwa mukayang'ana kumalo kuno building imene ya mpingo wa Ebenezer ikuonetsa ndithu kuti pagwirika ntchito ya chitukuko. Archbishop wa mpingo wa EAGM Silent Mutambo anati nyumba ya sopanoyi ilimbikitsa ntchito ya mpingowu yolalikira uthenga wabwino komanso kutumikira anthu muderali. Mpingo umene wa Ebenezer Evangelistic Assemblies of God ukulalikira kuti tikalowe kumwamba ndipo tikapita tikasinthika, osati kuti tikapita umunthu wathu ukatha. Adziwa kuti akalowa kuchachi kuno umunthu wawo wonjezereka. Chitukuko ngati analibe chitukuko tiwaphunzitsa kuti munthu utukuka bwanji. Tiwapa mpando wa bungwe la abusa mboma la Chitipa Pastors Fraternal Alfred Chinunkha analimbikitsa mipingo ina mbomali kuti idzitumikira anthu ndi kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Monga ntchito imene yamangidwa pano ndi kulimbikitsa zibusa zathu tonse community tikale ndi mtima omanga chinthu chokazikika, osamanga chinthu chakabwerebwere lero mwamanga chaka chamamanga. Chena kumanga ndi mtima umodzi wa chinthu chimetamanga chikale kuzaka zambiri. Ntchito yomanga nyumba ayi inayamba mchaka cha 2017 ndipo ndalama zopitirira 800 million kwacha zagwiritsidwa ntchito pa ntchitoyi. Archbishop Mtambo anakhazikitsa mpingo wa EAGM mchaka cha 2012. Panopa mpingo uli ndi mamembala oposa 1.5 million mdziko muno. Rudoviko Nyirenda, MBC Chitipa. Bungwe la boma lopereka ngongole la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati lapereka ngongole zokwana pafupifupi 1.1 billion kwacha kwa anthu m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Mkulona za ngongole ku bungweli a Felix Tembo anena izi ku Khonsolo mboma la Mzimba pamwambo odziwitsa anthu ntchito za bungweli kutsatira kusintha kuchoka ku National Economic Empowerment Fund kukhala MEDEF. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lomwe kale linkadziwika kuti National Economic Empowerment Fund NEF likuchita kampeni yodziwitsa anthu za kusintha kwa dzina la bungweli komanso momwe angapezere ngongole. Polankhula ku Khonsolo mboma la Mzimba mudera la Inkosi Khonsolo, mkulu wona za ngongole ku MEDEF a Felix Tembo alimbikitsa malonda ndi anthu ena omwe akufuna kubwereka ngongole ku bungweli kuti adzikonza bwino mapulani a business yawo asanafike ku bungweli kudzapeza ngongole. Panopo tayamba kale tapanga process ndalama zodutsa 1.1 billion
anthu ayembekezere kuti tiyapatsa ngongole mwa ndondomeko yabwino ndi ukadaulo umene sukhala ndi chisawawa chifukwa sitifuna kupereka ngongole za chisawawa. Tifuna kupereka ngongole kwa iwo amene akonzeka kupanga mabizinesi kapena ntchito za ulimi zosiyanasiyana kuti azigwire bwino komanso zathandizire kuti azabweze ngongolezi nthawi yobweza ngongole ikakwana. Mawu ake modzi mwa akuluakulu ku konsolo ya boma la Mberwa Willard Chirwa alimbikitsa achinyamata ndi amayi kuti agwiritse ntchito ngongole za MEDEF ngati njira yodzithandizira kusintha miyoyo yawo kudzera mabizinesi, ulimi ndi zina zotero. Nkhani ndi mpikisano amene alembe zofunikira zabwino zokutsana ndi bizinesi yo ndikuti azalandira ndalama, koma akati ngongole ndikuti paina kukhala nkhani yobweza. Ndi revolving fund Malawi wina aliyense kaya wakuno ku Mzimba sangatenge nthawi imodzi, akatenga akumbuke kubweza kuti winanso neba azatenge. Inkosi konsolo ya mbomali yayamikira MEDEF chifukwa choyambiranso kupereka ngongole ponena kuti izi zithandiza anthu ake kuyambitsa ndi kukulitsa mabizinesi yawo ang'onoang'ono. Mmodzi mwa anthu ochita malonda mderali a Joyce Mwale ayamikiranso MEDEF chifukwa choyika patsogolo maphunziro okhudza kasamalidwe ka ndalama ponena kuti ndi ofunika pokulitsa ndi kusunga mabizinesi. Pona kuti amene atapindule akhala ochuluka laza ni kumbuyo kumene zinalili kumbuyo kuinde kupindula kunaliko koma kumaoneka ngati kuti kunaliko ochepa kamba ka uthenga amene umabwerera, koma apapa tikuonesa kuti gulu lambiri lamva ndithu momveka bwino. Bungwe la MEDEF likuyembekezeka kufikira amalonda 160,000 mdziko muno kuti apindule ndi ngongole zake. George Kanawire, MBC Mzimba. Makampani ogulitsa zipangizo zoyendera mphamvu ya dzuwa ati mpofunika kuti boma komanso adindo okhudzidwa agwirane manja pofuna kuonetsetsa kuti zipangizozi zikupezeka pa mtengo otsika kuti anthu mdziko muno athe kuzifikira. Izi zadziwika pa chionetsero cha zipangizozi mu mzinda wa Lilongwe chomwe chinachitika pansi pa ntchito ya bungwe la European Union yodziwika kuti Energizing Development. British Mwape walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Mekrina Chirwa. Pamene chilengedwe chikupitirira kuonongeka ndipo zotsatira zakusintha kwa nyengo zikukhudza magawo ambiri achitukuko, boma ndi mabungwe osiyanasiyana ali pakalikiliki kulimbikitsa anthu kuti asiye kudalira zinthu zoononga chilengedwe. Pa chionetsero chomwe anachikonza pansi pa ntchito ya Energizing Development, makampani omwe amagulitsa zipangizo zoyendera mphamvu ya dzuwa komanso gasi anadziwitsa anthu za zipangizo zosiyanasiyana zoyendera mphamvu ya mbwezera komanso ubwino wake. Alavunesi Yakobe Achinsapo ndi mmodzi mwa anthu omwe anafika pa chionetserochi kuti adzamve ndi kufunsa za chophikira cha makono chosaononga chilengedwe. Nawo Akevaziyo Nkhoma omwe ndi mlimi anati chidwi chawo chili pa mapampu ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa. Iwo ati pampuyi ili ndi kuthekera kotukula ulimi ndi kubweretsa phindu lambiri. Rose Richard omwe ati akhala kugwiritsa ntchito kandulo powunikira nyumba mwawo anatengerapo mwayi wogula nyali za mbwezera. Kakanizali kugula nyali ya sola ifa nyali zindi zabwino ndisove kugula kendo zichanizikira mwina ndikamaka pika usiku kulindima banja ndikuyenda kugula kendulo mabasa mavurori anasamala machitika ngozi zosiyanasiyana komanso kendulo kudula endi masiku ndimagwiritsa mwina kendulo okwana muwiri koma apo ndikagula sola ndikuti zanyali ndathana nazo basi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Blue Waves Energies Angela Mponda ati ntchitoyi yawapatsa mwayi wowunika zotsamwitsa zomwe zilipo kuti afikire anthu ndi zipangizozi. Apa iwo ati mpofunika kuti zipangizozi zikhale zosavuta kupeza kwa anthu akumadera akumidzi omwe amazifunitsitsanso kwambiri. Ndikatundu ngati tikufuna kuti anthu azigwiritsira ntchito, munthu akakhala zoti akumufuna katundu azikhala ndi mwayi ndi kuthekera kumpeza katunduyo nthawi yomweyo. Zikumapezeka zokuti mupitabe kumadera ena omwe amamfuna katundu kuti agwiritse ntchito kuti kulibire tumagesi, koma kuti amupeze katunduyi akumapezeka akuvutikabe. Akuyenekerabe kuti ayende koma imbe mafoni ndezi kumakhabe zovuta. So vuto lalikulu ndi imenelo kuti kapezekedwe kakatundu madera makamaka amene akumufunitsitsa. Mawu awo a Emmanuel Chiphazi aku Green Impact Technologies ati kufikira pano anthu akudziwa kufunika kwa zipangizo zoyendera mphamvu ya mbwezerayi.
komabe iwo atsindika kufunika kuti papezeke njira yothandizira anthu kuti azigula potati mitengo yokwera ndi yomwe kulepheretsa anthu kugula zipangizozi. Kampani tikwenda tigwire mwina ntchito ndi boma kuti mwina zinthu zina zingapepuke kwa ma beneficiaries kuti pamakama kampeni mwina wofuna kuseva zinthu kachilengedwe kachani samakhale zovuta kuyambiri kuwafikira anthu ngati mwina ali opereweredwa azikwanitsa kukhala nazo mosavutikira. Ntchito ya Energizing Development akuyigwira ndi ndalama zochokera ku European Union komanso boma la Germany kudzera ku GIZ. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kummawa kwa Lilongwe Mapuyu a Edward Chileka Banda wati akuda nkhawa ndikukwera kwa maukwati achepere mderali kamba kuti izi zikuonjezera chiwerengero cha atsikana omwe amasiyira sukulu pa njira. Abanda ayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Chawanta dala mfumu yaikulu Kalolo pamwambo okumbukira maphunziro mderali. Wanangwa Valo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Mekrina Chirwa. Abanda ati sukulu ndiyofunikira pa chitukuko cha anthu mmudzi komanso dziko ndipo atsikana ayenera kupatsidwa mwayi opitiriza sukulu kuti akwaniritse maloto awo. Iwo ati tsiku lokumbukira maphunziro pakamadzi cholinga chake ndi kudziwitsa anthu zakufunika kwa maphunziro komanso kulimbikitsa anthu amudzi kuti athetse maukwati ana achichepere makamaka atsikana. Mwambo umenewu wakumbukira maphunziro dera lino ndiofunikira kwambiri chifukwa maphunziro ndiye tsogolo la ana komanso tsogolo la dziko lino. Ana kunoko aina akumasiyira sukulu pa njira, atsikana akumakwatira nsanga, mwina ana mbiri chidwi pa sukulu palibe. Ndiye tinaona ngati kuti ndi bwino titabwera talimbikitse aphunzitsi, talimbikitse makolo, talimbikitse mafumu kuti anawa adzipita ndithu ku sukulu. Kansala wa derali Edison Kalonga yemwe anakonza mwambowu anati izi zizichitika pafupi mogwirana manja ndi anthu amudzi kuti chiwerengero cha atsikana osiya sukulu pa njira chichepe. Kusintha kulipo kukulu. Temene ambaso panga meeting ni mahedi naziphunzitsi anawa jadamba ntolimbikira. Lero lino umene apanga mwambo ngati umene si mwambo unati utheba no pai. Ukhala mwambo unati ukhabe upirira chaka chilichonse. Ndipo wapa mpando wa konsolo ya Lilongwe Sekelerani Kansikili wayamikira okonza mwambowu ndipo anati ndi njira imodzi yolimbikitsira maphunziro atsikana komanso kuthetsa maukwati achichepere mbomali. Mwambo ofunika kwambiri chifukwa ndi mwambo umene umapangitsa kuti ana aja mkalasi azikhala active komanso azikhala ndi mpikisano osonyeza kuti kutsogolo kuja akhale ndi tsogolo labwino komanso kuti satsogolo maphunziro awo. Mwambowu unasonkhanitsa anyamata ndi atsikana ochokera msukulu zonse kukamazi wodi anthu amudzi ndi ena okhudzidwa omwe anachita nawo mwambo olimbikitsa maphunziro ndi chitetezo cha ana. Sukulu ya ukachenjede ya Kuhes ndi sukulu ya ukachenjede ya DePaul ku United States ati akufuna apange mgwirizano omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za umoyo m'madera mwa zina. Mgwirizanowu omwe uchitike ndi thandizo la Petros Malawi ukuyang'ana kwambiri pa nkhani yokulitsa ubale komanso kupereka mwayi kuti adzitha kuchitira kafukufuku limodzi. Zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa msonkhano ku Lilongwe, mmodzi wa aphunzitsi ku DePaul University Dr. Moleneta anati mgwirizanowu uthandizira kuti sukuluzi zithe kuchita kafukufuku pamodzi komanso kupereka mwayi kuti ophunzira ku Malawi adzitha kupita kunja komanso ophunzira kunja kubwera kuno ku Malawi kuti adzitha kuphunzira kwa wina ndi nzake. Kamuzu College of Health Sciences ndi DePaul ine ndimaphunzitsa ku DePaul University ku America ndimaphunzitsa nursing ndetabwera lero kuti tiyambe kukambirana kuti aziphunzitsa ku Kamuzu College of Health Sciences ndi ophunzira ayambe kugwirira ntchito limodzi kuti tione kuti tipanga bwanji tonse timaganizira mofanana kuthandiza community. When we talk about community, it doesn't matter katili ku Malawi kapena tili ku America timakamba za community. Nursing imene tikuyimira ku DePaul University ndi kunoko ku Malawi zochitika zake ndi chimodzimodzi. Mmodzi wa akuluakulu ku sukulu ya Kuhes a Genesis Sungani anati ntchitoyi ikugwirizana ndi zimene zili mu ndondomeko ya ku sukuluyi. Iwo anati mgwirizanowu uthandiza kuti
anthu azitha kupeza chithandizo cha mankhwala mosavuta komanso kuti ophunzira azitha kuphunzira za chipatala mosavuta. Mugwirizano umenewo monga mmene ndanenera pambali ngati ya community engagement, ife tikakhazikisa ma services amene akhale mma communities kapena mmadera otizungulira, ndikuti ma student ophunzira amene amabwera ku sukulu zathu komanso amene ali achimalawi kakhale sochokera kunja monga ku DePaul University azizatha kupitiriza maphunziro awo mmadera amenewo. Mwachitsanzo titati takhazikitsa chipatala choyendayenda mwachitsanzo mudera lina mwina loyandikana nafe mwina mulilongwe muno kapena kaya kuzomba mwina dera lina lililonse limene tingasankhe, zitanthauza kuti anthu amene akuphunzira za chipatala ma university mwathu komanso ena kuchokera kunja kapena athunso locally azitha kupita kumalo amene aja kukaphunzira zinthu zimene akuyenera kuphunzira. Mlembi wankulu ku bungwe la Patriots Malawi, Maureen Chirwa, anati mgwirizanowu upititsanso patsogolo ntchito za umoyo m'Malawi muno. Gawo lathu ifeyo nkuonetsetsa kuti mugwirizano pakati pa Kuhes School of Nursing ndi DePaul University School of Nursing pakhale kugwirizana kuti agwirire ntchito limodzi popititsa patsogolo ntchito za umoyo. Komanso pakhalenso mwayi woti ma students athu akuno ku Malawi adzapeze opportunity yoti apite kukaona kuti anzawo amapanga bwanji. Komanso azathu ma students awo amene aku DePaul University nawonso abwere ku Malawi azaonenso kuti kodi kunoko ku Malawi ntchito yawo namwino imayenda bwanji. Mabungwe ewa anati mgwirizanowu ukufuna kupereka mwayi kwa aliyense kuti apeze phindu kwa nzake komanso kufuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo kuno ku Malawi komanso m'dziko la America. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Boma layamikira ntchito zotamandika zomwe mipingo ikugwira zolimbikitsa chitukuko m'dziko muno. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre layimitsakaye kumva mlandu wa kuphedwa kwa mayi Victoria Bobe mpaka mwezi wa mawa. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers inyamuka lero kupita m'dziko la Morocco ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa AFCON. Takulandiraninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Bwalo lalikulu lowulitsa milandu mu mzinda wa Blantyre lati lidzapitiriza kumva mlandu wa kuphedwa kwa Dr. Victoria Bobe pa 24 August chaka chino. Bwaloli likazakumananso khoti likuyembekezeka kuzapitiriza kumva umboni wina kuchokera ku mboni zinayi za boma zomwe zatsala. Poyankhula ndi MBC yemwe akuyimirira boma pa mlandu Abdul Limbe wati ndokhutira ndi momwe gawo loyamba la mlandu layendera. Limbe akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Victoria Solichala. Gawo loyamba la mboni zathu zimene tinazikonza kuti zibwere zizaperekere umboni lafika apapa. Tizabweranso pa 24 August komano kumayambiriro kunoko takwanirisa ndithu kufotokozera khoti za milandu imene anthu anapalamula ndi imene anapalamulira. Potero tinabweretsa mboni zathu zitatu zimene zafotokoza mwachindunji kuyambira abambo aku nyumba amalemu amene soina anali a neighborhood watch komanso a investigator to Mr. Christopher Pangeta amene amaliza kumawa kuno amene onsewa afotokozera nkhani yokhuzana kuti mlandu unapalamulidwa bwanji and amene anapalamula kumakhala kuti ndi amene wawa amene tikuwaganizira kuti ndi anthu 7 amene wawa. So chiyambi cha mlandu kuyamba kumene yoyambira yayamba bwino ndipo ndi mmene tinakonzera kuti at least we should tiyesese kuti mboni zimene zibwere ziperekere umboni zimene zozoto ndife okhutira kwambiri chifukwa sikuti chilichonse chimene chinayankhulidwa mu cross examination chimayenera kuti tichifunsa apa pafeti mangoyang'ana madera amene akulimbikitsa mlandu wathu ndiye ndife okhutira ndithu tagwira ntchito imeneyi mosangalala ndiponso tasangalala ndi mmene witness wathu
wapangira mwezi wa mawa athu chimene chochitika ndichoti tikupitiriza pamene tayimira apa. Iyi ndi first round kwa mwezi wa mawa ndiona kuti sopano tibweretsanso mboni zina sopano mlandu uli ndi anthu osiyanasiyana amene anagwirapo ngati ma investigations. Ndiye apapa pali nkhani amene anapanga audio, amene anapanga video recording akuyenera abwere azafotokoza amene anayipangira videoyo, komanso tibweretsa ma pictures amene anajambulidwa kumaloko, komanso kuzabwera sopano police investigator wina amene ndi akudzala. Olemba nkhani mdziko muno awapempha kuti adzigwiritsa ntchito bwino nzeru zamakono zapadera za artificial intelligence AI pomwe akupereka nkhani zolondola. Pempholi alipereka mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano waukulu wa bungwe la atolankhani achisilamu la Association of Muslim Journalists. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Gululi linakonza msonkhano pofuna kuphunzitsana nkhani zosiyanasiyana zokhudza ntchito yotola ndi kulemba nkhani komanso kulimbikitsa luso pa ntchito yawo. Pamwambo nkhani yokhudza kagwiritsidwe ntchito ka luso la makono la AI ndiye inamanga nthenje podziwa kuti anthu ambiri akugwiritsa ntchito lusoli masiku ano. Dr. Sofian Rashid, yemwe ndi mphunzitsi pa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS, ndi anali mlendo wolemekezeka. Dr. Rashid, yemwenso ndi wachisilamu, anati ngakhale kuti luso la AI limathandiza pa zinthu zambiri, koma silingabweretse chilungamo pakalembedwe ka nkhani. Choncho iwo anathandiza atolankhaniwo kuti azigwiritsanso ntchito zomwe amaphunzira ku chipembedzo cha Chisilamu pamene akulemba nkhani zawo. Chipembedzo cha Chisilamu chimene kuti ngati ukufalitsa uthenga kapena kuti wapeza uthenga uyenera kuti uthenga umene upange verify utsimikize chino usapereke uthenga wabodza. Ndiye chipembedzo cha Chisilamu chinapereka kale ndondomeko ena kuti tiyenera kupanga verify ma stories aliwonse olonkhani zilizonse zimene tingalandire kuti zipereke anthu ena kuti azigwiritse ntchito. Ndipo m'mawu ake mlembi wamkulu wa bungwe la atolankhani la Mujo, Mai Selina Gada, anati bungwe lawo lionetsetsa kuti likugwiritsa ntchito zomwe akambirana ku msonkhanowo pofuna kutumikira bwino Amalawi. Takhala tikumaona zomwe anthu ena akumalemba kunjaku, ena mwina ndi atolankhani amene, ena mwina atolankhani kungoona kuti ujeni walemba zakuti koma zisali zoyenerera. Nde potikumbutsa kumeneku zitithandizira kwambiri kuti tikathe kugwiritsa ntchito mwaukadaulo AI imene. Chifukwa sitinganene kuti AI siyabwino sitingagwiritse ntchito, koma tikungoyenera ndi kuti tichilandire komanso ndikuona kuti tichigwiritsa ntchito bwanji ndicholinga choti chitithandizire pa ukadaulo wathu wa utolankhani. Bungwe la atolankhani achisilamu la Amujo lomwe lili ndi mamemba loposa 80 analikhazikitsa mdziko muno mchaka cha 2021. Ndipo mutu wa msonkhano waukulu wa chaka chino wa bungweli umafotokoza kwambiri zokhudza kusamalitsa pakagwiritsidwe ntchito ka nzeru za AI komanso kupereka nkhani zolondola kwa Malawi. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers inyamuka lero kupita mdziko la Morocco ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa WAFCON. Mphunzitsi wa timu iyi Lafmo Fazili watenga osewera okwana 23 kuphatikizapo Tabitha ndi ng'ono wake Temwa Chawinga. Mtolankhani wathu otsata bwino nkhani za masewero Norbert Jameson tinaye kuti atambasule ndithu nkhani zonse zokhuza ulendo umenewu. Waswera bwanji Norbert? Ndaswera kayo chisomo. Ndasweranso. Mwayi wa timu ya Scorchers ndotani? Mwayi ulipo koma tivomerezenso kuti matimu amene akakumana nawo kumene kuko ni matimu akuluakulu, matimu ovuta ndithu chifukwa mu gulu lawo limene ali mulinso matimu a Nigeria imene kusunga chikhuchi pakadali pano, muli Egypt komanso muli timu ya Zambia imene akhati mwavutitsana nayo. Koma mwayi ulipo ndithu kuti kwa zomaliza ngati sipa number 1 ndi kuti ndi pa number 2 kuti chifukwa matimu awiri ndi amene achoke mkhululi amene apite ndime ya quarter final. Ndiye mwayi ulipo ndithu chifukwa kuti kochi watenga timu yabwino yakonzekera bwino ma friendly matches akhala kusewera kukhala mkampu nthawi yokwanira komanso akatswira amene timadalira kunoko ku Malawi onse alipo ndithu mu timu imeneyi ndiye chikhulupiriro tili nacho zopereka chiyembekezo. Alright, nanga mu Airtel top 8 taona matimu akuluakulu akugwa, matimu ena akupita chitsogolo amene mwina anthu samayembekezera. Zonadi matimu ena makamaka
timu ngati Karonga United ambiri sitinaipatse mwayi yoti kozogonyetsa Silver Strikers potengera kuti Silver inapambana masewero oyamba 2-0 mu mpikisano usi zinachitikepo kuti timu yapambana 2-0 kena kupita masewero achiwiri kukagonja mu 90 minutes 3-0 nkoyamba izizi kuchitika chikuyambire ni mpikisano umene mu 2017 komanso sizinachitikepo chiyambire ni 2017 kuti timu ya Bullets kapena Silver isapezeke mu ndime yomaliza ya mpikisano ngati Bullets sipezeka ndikuti kumakhala kuti Silver Strikers koma chaka chinocho ndikuti final ya top 8 sikukhala Bullets sikukhala so Silver Strikers zomwe ndizachilendo zomwe zikuthandiza kuti mpira ndithu mpikisano watentha pakati pa matimu amenewa komanso tingofotokozapo kuti mmene zilili mutsopano matimu a Mighty Wanderers ndi Brigos ndamene akumane mu ndime ya semi final pamakanga manali ngati kusamvetsetsana bwinobwino timadabwa koma anatulutsa kale bwinobwino ndandanda wa zonse mmene zilili afamu koma pena pamavuta kuti anthu azitolere koma ndi mmene zilili ndithu kuti Brigos idzakumana ndi Wanderers pamene Ekhaya idzakumana ndi Karonga United msemifinal masemifinal adzachitika pa 1 ndi pa 2 August pamene ndime yomaliza idzachitika pa 29 August kupeza katswiri wa chikhochi kumapeto Queens inyamuka lero kupita kuma game ya Commonwealth Scorchers itakamba kuti kunyamuka lero komano Queens nayonso ikunyamuka kulowera ku Commonwealth Games kuchitikira dziko la Scotland koma iwo adzera kale ku England kumene kwakaswera masewera 3 opimana mphamvu kenako adzapitirira tsopano ulendo wa ku Scotland ndikuti matimu awiriwa dziko muno mukhala mulibe ina lero kulibe ina mawa mukhala mulibe mpaka chichu cha August umo mmene adzabwerera ndi nthawi za busy ndithu ndakuthokoza kwambiri Nobet chifukwa cha kutambasula mmene zikhalire nkhani za masewero akuluakulu mdziko muno ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Boma layamikira ntchito zotamandika zomwe mipingo ikugwira zolimbikitsa chitukuko mdziko muno. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre layimitsa kaye kumva mlandu wa kuphedwa kwa mayi Victoria Bobe mpaka mwezi wa mawa. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers inyamuka lero kupita mdziko la Morocco kumpikisano wa maiko amuno mu Africa wa AFCON. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Masana abwino.